Sa wakas, ti pangarapko nga resort, nagkatotoo, ah. So, may tagluglugay. Nalibre man ti danum ti mulmulak na. Apay nga nangyari, nakasinitay. Maria Jose. Ay, mallasing ti danuman, ti kalsadam. Unay la irigat dagitoyen. Nay, unay nangyari toyen. Apay kastoy baak? Ay, pangarapmo nga resort mo ni baak, nay, natupad na. Ayos, ah. Medyo nalubog nga lang. Nay, may tagay tumtumpaw, anay. Tubay ito sa ti kuan, nay, kun kuatro kantos. Hindi naging inumamon, ha? Linisa mata. Baka bara di, baka ata. Ay, apo. Apay, ania ta dalam? Paragsak, lay. Nagkadalon kami di lubog, nay. Dua ti nga pasay. Sumunod ka? Apay nga mapanka pay di lubog, kay artoy adi danumin, nay, kay artoy adi di lamisin, ah. Dana tamo lang musna ataw. Nakalublubog mo, nay. Karugrugay. Mamanta ngarud no adda, kay padasin ta, ah. Sabagay, ah. Sige, padasin ta. Babain ta mala ta. Agudwa ta no ka, ah. Hoy, ating kapatid data. Yan ang tam. Takam, ah. Ito, aray. Maalis to di lamisin. Gana mata. Hey. Ha. Iwayat mo. Naadum lang, ah. Nay, isabi-sabi ito, eh. Sige. Balik tayo, ha? Kulkul mo, eh. Kulkul lamang ta mo, gay. Iguyod mo, jay. Patingam. Ana din, eh. Boysen man. Sige, bibaam, baka tao. Lumagtop ta di labas, di nakubaw. Nay, lisya mata, buti ti tubay tao. Sumagod ata. Demonyo ata nga arak. Banyatan, madito na nga ikwakwa, paikumaw. Pag sinabatan ta. Napalay. Yay! Yay! Sigurado, dumala na ta. Abog-abog ma. Aray ko, si Itman. Atan. Nay, nay, di gargarawain. Uy, pag sinabatan ta. Ta. Bugabugag. Hey! Tama na nata. Sumagaw. Medyo natagsunay, nay. Najay. Payatak. Payatam mo, napirdi na, ha. Okay. Kamulumang. Hala, nabahaan na sila baak. Kawawa naman. Diyan mo na lang, ah, makulkol. Baak, ano nang nangyari dito? Baha naman na. Sumobra sa patubig, kaya pati dito, bumaha na. Ba't anong ginagawa mo dito? Wala, kuya. Napadaan lang ako. Total, nandito ka na. Tulungan mo na lang kami. Oh! Uy! May nakuha! May nakuha! Laki! Kunin mo, baka makawala! Alak naman to, kuya. Hayaan mo na. At least may nakuha. Ito, may baso pa, oh. Tamang-tama. Ito. Yan, oh. Pwede na garud uminom. Baso. Oh. Tandaan lang. Ipunin mo yan. Oh! Meron na naman, oh! Abay, kasto yata. Resort mo ba? Ara ako. Sorry, ate, ni saklitan ta, ate. Nay, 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 nay. Tingnan mo, baka meron pa. Ano? Wala? Wala na. Wala na? Dadalawa pa lang? Wala da, baka sabali makambilmo. Kita nyo, baka adda pay. Kuan na, isabsabit ta. Kita nyo, baka adda pay. Kurang na pulutan ni, arak mata na pay. Ni, ba't may sardinas naman, kuya? Nay, muna saksakto lang baak, mabalin atan. Minum tayo lang, ay. Dapat sardinas naman, ah. Muna atan, napamutaw ng tilata ta labusan. Sabali met ti maala natin nga saklit. Arak mo, eh. Hindi, kayat na lang nga ti saklit ko, ah. Nibatan naman ay nagkulkulay. Nalaing nga magkambil ni Maria ti arak. Yun. Yun. Mabalin atan, lukatan nyo atan. Dala na sa Pagpapudot tayo, alam ni Ace.